Hvenær byrjaði þú að æfa knattspyrnu? Frá því ég man eftir mér eina. Sem smá strákur á Húsavík, byrjaði þar í Völsungi. Og ætlaði ekki verið svona 5-6 ára eða eitthvað svoleið. Hvað eða hver var það sem kom þér af stað í boltan? Það var nú alltaf bara brennandi áhugi hjá mér. Pabbi var nú í fótboltanum í Völsung í þriðjudeildinni í gamla daga og ég man að ég var duglegur að fara með honum á æfingar og svona og fljótt kviknaði þessi áhugi náttúrulega og ég man aldrei eftir mér öðru sem með boltan á löppunum eða út að leika mér í bolta. Hvar voru þínar fyrstu fótboltaæfingar? Og með hvaða liði? Þær voru fyrir norðan á Húsavík með Völsungi, gamla malavætunum þar, sem segi, og minn fyrsti leikur var á malavæti sem var bak við barnaskólan og það var á móti Káa. Það vart ég að verið eitthvað 6-7 ára eða eitthvað þessu. Hvenær var það sem þú fattaði að þú getur náð langt í þessu sporti? Ég sagði að verið þegar ég var úlingur, komin upp í svona eldra árið í fjórða flokki. Þá skoraði ég gríðarlega mikið að mörgum í öllum mótum og svona gekk mér vel og ég fann að ég hafði mjög mikið styrk og hraða og keppnisskap og það svona fljótlega kviknaði áhuginn þá verða eitthvað meir en bara áhuga maður á Íslandi. Hvenær byrjaði þar svo að æfa með meistaraflokki? Ég byrjaði að æfa með meistaraflokki eftir þriðjaflokkin. Eftir seinna árið þriðja. Ég man að það var reynt að fá mig til þess að sko, þegar ég var á eldra árinu þriðja fá mig í meistaraflokkin en þá var ég ungur og það hreinlega mátti ekki. Ég byrjaði sem sagt 15 ára gamall að æfa með strákum. Hvað varst þú gamall þegar þið var búið að koma út til Lókurinn? Ég var 16 ára, ekki orðið sem 17 og ég fór í heimsókn fyrst til Lókurinn og svo fór ég í heimsókn til Standard Lies líka og þurfti að velja þar á milli. Hvernig voru fyrstu árin í atvinnumennskunni? Bjóstu einn eða fór eitthvað með þér út? Það nú svo skrítið með það að ég átti Eiður Smára að 17 ára gamall og þannig að mamma hans fór með mér út og eins fór mamma og pabbi og systkin mín fór út með okkur fyrsta og hálfa árið og það var gríðarlega mikill stuðningur með að við þessar svona breytingar sem voru á mínu lífi og var að gera fótboltana var minni atvinnu þannig að þetta var gríðarlegu styrkur að fá fjölskylduna með í byrjun. Eiður var náttúrulega ungur þegar þú ferði út, var ekkert mál að sjá hann á sama tíma og spila á fullu í fótboltanum? Jú, hann var nú bara það bráðþroska, hann sá nánast bara sig sjálfur á þessum aldri þegar hann var að byrja í meistaraflokki hérna með Val og gríðarlega efnilegum strax og einhvern veginn þurfti ég ekkert að hafa ákjörð því þó ég var ennþá að spila. Þú spilaði með mörgum stóru liðum víða um Evrópu. Hvar var það sem þið leið best? Sko, fótboltalega myndi ég segja að Anderlecht hafi verið svona toppurinn hjá mér á ferlinum. Það sem við unnum, sko, var þrisa meistari með þeim bikarinn tvisvar, fórum tvisvar í úrslitaleik í UEFA-keppninni, í Evrópukeppninni sem var þá. Þannig að svona fótboltalega myndi ég segja að mín stærsta upplifun var það. En ég fór síðan til Bordeaux eftir það og það var gríðarlega skemmtilegur tími og bara lið sem var í miklum peningavandræðum en skemmtilegu fótbolti og skemmtilegu félagskapur og lenti þar með strákum sem að síðar urðu heimsmeistara með frökkum. Þú átti nú mörg
góð moment í fótboltanum. Er eitthvað sem stendur upp úr? Nei, það kannski þessi svona stærstu leikirni sem voru í gangi á sínum tíma eins og í Evrópukeppninni og svo náttúrulega var oft mikil barátta titilinn og að vinna þá svona mikilvægu leiki var gríðarlega skemmtilegt en það má kannski segja að tímabilið 86 til 87 hafi verið mitt besta tímabil þar sem ég var hvort sem besti leikmaður deildarinnar og var markahæstur. Það var mikið svona gamlir mjög mikið. Hvað myndir segja til að þurfa að ná langt, til að þess að ná eins langt og þú og Eiður hafi báði gert eitthvað ferli og jafnvel lengra? Það náttúrulega að gefa sig að þessu ákveða það og ætlar að vera allir og þá þarfst að gefa þig að því 100%. Þú þarfst að hafa trú á sjálfur og þú þarfst að sýna mikið naga og æfa vel og hugsa vel líkamann og það svo margir þættir sem spila þar inn í og auðvitað fyrst og fremst eftir að þú sjálfur sem verður ákveða og ætla þér. Þannig að þetta eru svona, myndi ég segja, mikilvægastu punktarnir. Takk að þeirir. Takk sem leiðis. Hverja norður.